һеҙгә, хәйерле көн! Хәйерле көн, дуҫтар, туғандар! Хәйерле көн һеҙгә, донъя йөген йөкләп барған ирҙәр, уландар! Хәйерле көн һеҙгә, сос ҡатындар! Донъя күрке, изге әсәләр! Хәйерле көн һеҙгә, эшсән ҡыҙҙар! Ер биҙәге, алһыу сәскәләр! Хәйерле көн, күңел күҙкәйегеҙ! Көн ҡояштай яҡты, саф булһын. Хәйлә, мәҡер, бәлә, ялғандарҙан йәнегеҙ пак, азат, шат булһын. Хәйерле көн һеҙгә, һәр ваҡытта кеше булып ҡалған кешеләр. Һеҙҙең ҡулда барлыҡ ил яҙмышы, Һеҙгә таянып тора кешелек. Хәйерле көн, имен аманлыҡта Гөрләп үтһен хеҙмәт йылығыҙ. Һеҙҙең тырышлыҡтан ҡеүәт алып, Балҡып торһон тыуған илебеҙ.